Gentis, oji N sta ben mostra nhos maior omi du mundu. Kel-li é un izénplu pa tudu kes algen ki ten dinheru di Kabu Verdi, prufisionais, pa pode odja un izénplu di un afrikanu, Sadio Mané, ki é un omi ki Deus ta bensua-l pa restu di se vida i se familia interu ti ta faze-m txora. Un afrikanu. Nhos obi es dukumentariu. Nhos entra nhos obi es dukumentariu. Sadio Mané, um jogador de futebol senegalês e atacante do Al Nassr, está transformando sua vila natal, Bambali, em uma cidade. Ele construiu um hospital no valor de Un 600 mil ospital. dólares, uma escola que custou 300 mil dólares. Skola. Ele doa 76 dólares por mês para cada família. Além disso, ele está fornecendo internet 4G e está construindo uma agência dos Correios. Apesar de ganhar mais de 40 milhões de dólares por ano, Sadio Mané não gasta a maior parte desse dinheiro em luxos, mas sim em ajudar os outros. Em uma entrevista para um jornal ganês, ele questionou: Por que eu iria querer 10 Ferraris, 20 relógios de diamantes ou dois aviões? O que esses objetos farão por mim e pelo mundo? Agora, porque eu jogo futebol, posso ajudar as pessoas. Sobrevivi às guerras, joguei futebol descalço, não tinha educação e enfrentei muitos outros desafios. Mas hoje, graças ao futebol, posso ajudar meu povo. Sadio Mané, um jogador de futebol senegalês. Gentis, kel-li ki N sa ta ben fala oji. Sadio Mané, un afrikanu ki nase na pobreza, ki anda pe na txon, ki ka teve asesu a skola, nen se zona, se bairu ka tinha skola en kondisons, ka tinha ospital, ka tinha kureiu, ka tinha nada. E kria na pobreza, sima nu sabe ki anos nu kria. El e konsigi ser un djugador ki ta ganha 42 milhons di dóla anual. E ka kunpra Ferrari, e ka kunpra i avion, Boeings, kes jet, e ka kunpra rulójiu di ka se kantu milhon di diamanti, mas kuzê ki e faze? E konstrui un ospital di 600 i tal mil dóla. E faze skóla di 300 i tal mil dóla. E faze kureiu na se zona ki ka ten modi ku ta manda inkumenda pa se zona. E poi internet 4 giga di grasa pa tudu se populason na se vila. Nhos ba ta odja. Ah? Dispôs e ta da kada un familia na un kaza 72 dóla mensalmenti pa es ten kumida i materiais di skola. E tanben e e ta promove disportu, kes skola di disportu dentru di se vila, ke ta da bota, kamizola, short, meia i tudu kes ikipamentu ki ta prisiza pa mininus prende djuga basketbol, basketbol nau, disportu ki é futebol, i tanben axu tanben ki otu disportus tanben alienadu ku dentru di vertenti di disportu. Kel-li é pa nhos odja un izénplu di un ser umanu afrikanu. Di kel-li nunka Kabu Verdi ka tive. Agora, N sabe ki ten entri alguns algen trividu ta fla sin, no, nunka, el ka, el ten dinheru mas txeu di ki tudu kabuverdianu. É ka dinheru txeu nau, é kurason. Kantu kabuverdianu ki ten dinheru ki ta faze se irmon sufri? Kantu kabuverdianu ki sta ku se dinheru, ku se irmon di se mai ku se pai di sangi na mizéria? Kantu kabuverdianu ki ten dinheru, se mai ta mora na mizéria? N ka sa ta fla-u pa ajuda kumunidadi. Nu ten djugadoris di basketibol, djugadoris di futibol, djugadoris di tudu ária. Di Kabu Verdi. Walter ten un skola na Djarmai, el ta ajuda kriansas pa dizenvolve disportu, muitu bon. Mas kuzê ki N sa ta fla nhos? Agora N sa ben entra na asuntu ku el. Nu odja Abraon Visenti ta fala di vida di luxu. Xa N torna poi kel vídiu li pa nhos torna konpartilha, nhos faze Abraon Visenti pa odja kuzê ki é karáter di un ser umanu. Um jogador de futebol senegalês e atacante do Al Nassr está transformando sua vila natal, Bambali, em uma cidade. Ele construiu um hospital no valor de 600 mil dólares. 600 Uma mil escola dólares. que custou 300 mil dólares. 300 mil dólares. Ele doa 76 dólares por mês. para cada 72 família. dólares por mês. Além disso, ele está fornecendo internet 4G. Internet Está e construindo uma computador, agência dos 4G. Correios. Apesar de ganhar mais de 40 milhões de dólares, Mais de por ano, 42 milhões de Sadio Mané dólares. não gasta a maior parte desse dinheiro em luxos, É que tá mas gastando sim em ajudar os outros. em ajuda aos Em outros. uma entrevista para um jornal ganês, ele questionou: Por que eu iria querer 10 Ferraris, 10 Ferraris, relógios de diamantes, relógio de dois diamante, aviões? aviões, dois O que aviões. esses objetos farão por mim e pelo mundo? Agora, porque eu jogo futebol, posso ajudar as pessoas. Sobrevivi às guerras, joguei futebol descalço, não tinha educação e enfrentei muitos outros desafios. Mas hoje, graças ao futebol, posso ajudar meu povo. Sadio Mané, um jogador de futebol senegalês. Xa-m pega na kel di Abraão Vicente, di gift. Nhos sa ta oia arrogância di nos governantes di kabuverdianu. Un sosiólogu, Abraão Vicente, e ministru da kultura e ministru di mar, a el es votadu, es podu na puder. Gentis, N sa ta fala pa nu ten un noson. Es votadu, es podu na puder. Tudu governanti ta vive a kusta di dinheru di Stadu ô di dinheru di nos ki ta paga. Nos ki pô-s na puder, nos ki ta paga ses vensimentu. Fatu, pulítikus di Kabu Verdi ta bisti más karu di ki Sadio Mané. Ta munta karu más karu di ki Sadio Mané. Ta uza relójiu más karu di ki Sadio Mané. Ta uza tilifoni, kes iPhone, kes koza, Sadio Mané ta uza tilifoni normal. I ta dadu más di ka se kantu milhons di dóla, ke milhons, ke ka se milhons, dinheru ki nunka mais kaba, ki ta dadu pa povu, pa ba konstrui nos país. N ka sa kulpa guvernu li nau, N sa kulpa, N sa papia no jeral di Kabu Verdi, di desdi pasadu pa gosi. Kabu Verdi dja resebe más di ka se kantu bilhons di dóla duranti duranti 30 anu di dimokrasia. Kabu Verdi resebe más di 30 milhon, 30, más di 10 bilhon di dóla, xa-m fla nhos asi. Só dinheru di viajens di pulítiku é kuazu un, é di nhos obi, nhos obi ben, nhos obi ben kuzê ki N sta fla nhos, ya. É kuazu un bilhon di dóla. Nhos ti, nho, kuazi un bilhon di dóla, não, é 800 mil kontu, é 800 mil kontu, 800 mil kontu, é dinheru ki, ki, ki é, é dinheru ki ta da pa fazeba hospital, ki ta da pa fazeba txeu kuza dentu di Kabu Verdi. Nhos ata odja, kel é so pa es viaja. Gentis, é so pa viaja. Nhos, nhos ta ntende? É só pa viaja. Kuazi 10 milhon di dóla. Nhos ta odja. Un milhon é 100 mil dóla. Ah, un, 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 não, e 100 mil kontu é 1 milhon di dóla. Kabu Verdi ta ten 800 mil dóla só pa viaja di pulítikus. Karu só di 20 mil pa riba. Nhos ba ta odja. Nu ka tene avion, nu ka tene barku. Nhos ba ta odja. Nu ka tene saúdi, ta evakuar algen pa Senegal, pa tudu lugar. Nhos ba ta odja. Sadio Mané, é se dinheru. Nhos odja mentalidadi di algen ki ten Deus, é otu algen di otu mundu. Ora ku ten Deus, bu ta odja ma un águia, abo é un lion. Ora ku ten Deus, bu ten sabedoria divina. Sabedoria divina é ka ben Facebook, faze reel, manda boka, mostra di dinheru, mostra kel-li, mostra kel-la, mostra intelektualidadi, mostra. Sadio Mané ka ta mostra intelektualidadi, el é ta mostra rikeza ki Deus da-l, ki é kel ki el ten dentru del. El faze hospital, nos pulítikus ka ta faze hospital. Nu tene diputadu ta resebe dinheru na parlamentu ki nunka faze nada pa se povu. Nu tene pulítikus, veriador, en vez di es ajuda povu, es ta, es ta, es ta bende txon, es ta fika ku txon. Ti txon di simitériu, es ta bende, es ta rabende txon di morti ki bu mai foi interadu, ô bu pai ku kre kunpra txon, es ta rabendeu txon. Kel-la é pa nhos odja un situason di dimenson di un algen óras ki ten Deus di ki un algen ki ka ten Deus. Sadio Mané e ta ajuda se vila a ser di kes vila konxedu na tudu parti du mundu. Un vila ki ben du zeru, e faze ospital, e faze skola, e faze kureiu, ki é sirvisu di guvernu na Senegal. El ki sa ta faze, el ki faze skola, ospital i i i post office, post i kureiu, komputador pa mininu uza internet i nhos odja 72 dóla pa mês la na i se sidadi ki é Bambali ô Gangali ô ma kel kor txoma ki é na Senegal. É un monti di dinheru konparandu ku kel franku CFA. Nton tudu kaza ten kumida pa kume. É ka kunpra avion, é ka kunpra Ferrari, é ka kunpra relójiu, é ka kunpra nada relójiu di diamanti, ma el fla ki pa ke si ael é ben di djuga bola ku pé na txon, é ben ta pasa fomi, é ben di géra, é sufri géra, é vive na mizéria, ku tudu ses amigu, ku tudu kuza. Nton, kual é vantaji ki ten di ten dos jet ki nos pulítiku ka pode ten? Ael é pode ten, é ka ta kunpra, ke ku se dinheru, ka ten ningen ki ta tadja-l si el kre kunpra, si el kre gasta se dinheru, ma el é, pelu menus, el ten juís. Ten konhisimentu di Deus é ten juís. Juís é ka juís di tribunal nau, é juís divina, é light. É Sadio Mané é ka ten skola txeu, ma el dja loia se vida na futuru. Dja loia kes mininu ki ta nase, kes nova jerason, tudu ta ten skola, ta ten universidadi, ta ten internet, ta ten asesu ku mundu, ta ten ta ten ospital, ta ten saúdi, ta ten kumida, ka ta ten bandidu, ka ta ten ladron, ka ta ten ka ta ten prostituison, ka ta ten nada. El sa ta konstrui ses, é un algen ki sa ta konstrui menti di se vila. Nos pulítiku, nos guvernantis, ku tudu di grasa, kaza pagu, internet pagu, kumida pagu, agu pagu, ropa pagu, i algen kuzinhera, enpregada pagu, karu pagu, gazulina pagu, kondutor pagu, guarda-kosta pagu, i avion pagu, otel pagu, suguru pagu, subsídiu pagu, tudu kuza pagu, nu ka ten ospital. Nu ten karênsia di transporti. Nu ka ten barku, nu ka ten avion. Nu ka ten enpregu, nu sta na mizéria. I óra ki bu ta oja Sadio Mané, Sadio Mané di Senegal, un djugador di bola ki ben di koitadu, ki ka ten skola. Nos pulítikus studa sosiólogu, antropólogu i ekonomistas i nos prizidenti e studa na direitus, tudu kel-li, tudu kes ki studa la ka ta ka un ka bali pa ser tudu djuntu ka bali pa ser un Sadio Mané ki nen skola ka tive. Xa N torna ripiti nhos pa nhos pode odja nhos ki entra gosi li. Kel-li é un izénplu di un algen ki é pa nu siga. Ai nha jenti, N ka tene-l. Ai, ai, dja el pasa-m. Oh, Sadio Mané, nonde ki N tene-u? N ka tene-u, N ka konpartilha-l. Gentis, N ka konpartilha-l. Djentis, ma dja pasa. Xa-m oia si N ta konsigi atxa-l mas un, mas un bes. Ai, nha djenti, kel-li go dja due-m go. Dja due-m, era pa N poba el na nha. N ka tene el, dja pasa, dja pasa. N ka grava-l, N ka se na undi ki N tene el. Sadio Mané. Kel-li, ma nho, nho, nhos ka o, nhos, si nhos ka odja, N ta torna ripiti nhos. Sadio Mané ta ganha mais di 42 milhons di dóla anual. E konstrui un ospital di 800 mil dóla la na Kingali, ki é se sidadi, Kingali ô mo ki ese lugar txoma, i na Senegal, na se sidadi, e konstrui un ospital di 600 mil dóla, ki é un montanha di dinheru na Senegal. E konstrui skóla di 30, di 300 mil dóla pa tudu kriansa ba skóla. E ka kre pa ninhun mininu fika sen skóla. Nhos odja. E faze postu di kureiu na undi ki e poi internet 4 giga. Pa tudu algen ten asesu a internet sen paga internet. Na Kabu Verdi internet é dor di kabesa. Pa bu, bu Kabu Verdi ten internet mas karu ki na Merka. Nhos sabe keli? Nhos sabe keli? Na Merka ami N ta paga X, N ka ta ben fla nhos pamodi nhos ta ben sabe di nha vida, N ka ben sabe. Internet di Kabu Verdi é mas karu di ki di Merka 2 ô 3 bes. Nu para la, ok? I e poi 4 giga la di grasa. Dispos, kuze ki e faze? E ta da kada kaza, kada familia, 30 i 72 dola mensal, ki na Senegal é un monti dinheru, ki é 7 kontu i tal, di grasa. Pa tudu koi, tudu koitadu ten kumida na kaza. Dispos, e ta ikipa se sidadi di materiais di disportu, futebol, basketebol, tudu di grasa, pa kon ki nova jerason ka vive kel ki el vive, pamodi e djuga pe na txon, e pasa géra, e pasa fomi, e pasa sede, e deta na txon, e vive mariadu na se koza. E fla, kual é, kual é vantajen ou inpurtansia ki ten e kunpra 2 jet, 2 avion jet pa el tene, pa el viaja nel? Kuzê ki kel avion ta faze-l? Dispôs el fla, kual é vantajen di ten 20 Ferrari? Si el é un algen, pa ke meste 20 Ferrari? Nen un Ferrari el ka ten. Dispôs el fla kes relójiu, relójiu di oru, di ku diamanti, ku kuza, kel-li ka se kantu dinheru. El fla, kual é vantajen sabendu ki kel relójiu ki el ta uza, mo kel-li ta da-u mésmu óra ki kel di diamanti? Dispôs el fla, kuzê ki kel dinheru ki el ta ba gasta na kel-la ta ajuda pa mundu? Kuzê ki kel dinheru ta da-l? Nada! El fla kuzê ki el ta faze, el ta ajuda se vila, se povu i mundu a transforma a ser un mundu midjór. Pur enkuantu ki nu ten go algen ki ben di pobréza, di mizéria, pobri, otu ki nen kuartu banhu ka tinha, N ka ta fla nhos nen kuza, ki ta pupuba na lata ta botaba, otu ta baba ribera, ki nunka tivi karu na se vida, nunka, karu nau, nunka tinha tilivizon na se vida, ki nunka tinha kondisons na se infansia, ki ka tinha lus na se kaza, ki se, ki ta viveba na mizeria, gosi el é guvernanti, el ta da se povu mizeria. Por enkuantu ki Sadio Mané ka ten skola, ta da povu futuru, nos guvernanti, ki é un stadu soberanu, ki é responsavel di se povu, di nos nason, é un obrigason di nos guvernanti pa nu ten avion, pa nu ten barku, pa nu ten ospital, pa nu ten skola, pa nu ten tudu kuza, suguransa, saúdi, moku. Nu ka ten. Sadio Mané el so un djugador di futebol, el ta ekipa se sidadi interu di ospital, di skola, di kuza di disportu, di kureiu, ki é un funson di stadu di Senegal. Ma ael e ka pensa na pulítiku di Senegal, el e pensa na se komunidadi, na se povu. Pur isu ki N ta fla txeu kabuverdianu, nu ta txoma senegalês di mandjaku, kiniensi di mandjaku, nu ta nu ta diskrimina povu, nos irmon ki é pegadu ku nos, pamodi Kabu Verdi, Kabu Verdi s'appelle, xa-m fla na fransês, Kabu Verdi s'appelle l'île du Cabo Verde, pas pour, tu sais pourquoi pas que le Cabo Verde s'appelle l'île du Cabo Verde, pamodi é pertu di sen, di kel kabu, Kabu Verdi, ki é parti di Senegal, Kabu Verdi é ma un ilha di Senegal, é un ilha da kosta di Senegal. Nton, se la île du Cabo Verde, é na fransês ki Kabu Verdi, é ka ilha di Kabu Verdi, nomi di Kabu Verdi ben di fransês, l'île du Cabo Verde. Kel-li ki ta, ki ta jeografikamenti ta pertense Kabu Verdi. Má kuzê ki ta kontese? Nu ta diskrimina nos irmons senegalezis, nijerianus, giniensis, nos povu, ki é nos rasa ben di la, dentu nu ten mistura ku várius povu, nu si krê sabe mané, si krê sabe mané kabuverdianu, ami N ta gostá pa el éra kabuverdianu. Ami N ta pidia pa sabe, pa, pa i si krê i sabe mané éra kabuverdianu, N ta gostá pa el, el ta djudá pa el éra la di mai, ô la di Bra, Brava nau, di kes ilha la di mai, la di interior di mai, la di Kaskabudju, la di kes zonas ki é más zonas afastadu di mai, pa el transformaba ospital la, pa el fazeba skóla, pa el fazeba postu di saúdi ô postu di kureiu, pa el poi internet, pa el da tudu di grasa i pa el da kadernu, skóla, kumida, dinheru na tudu kes koitadu di Djarmai, tudu kel vila di Djarmai, pamodi mai ka ten más di ki 5 mil, pa, mai aproximadamenti 5 mil populason. Ma ten algen ki ka meste kel dinheru. Ma kes koitadu ki ten na mai, mai ten xa-m poi na un kuza uns 2 mil algen ki ta prisiza di kel dinheru. Ki ta prisiza pa resebeba pa mês 7 kontu i 800 xa-m poi 8 kontu tudu mês pa sai Sadio Mané ta daba ta daba pa kel koitadus tinha un un ganha pon i pa jovens podia ba trabadja na hospital pa konstrui pa ten skola strada el ta fazeba tudu kes porkaria ki nos prizidenti kambras ku veriadoris ku guvernu ka ta faze na Djarmai i tanben el ta ranjaba un barku ke pa fazeba praia mai nu staba sabi da vida gente, N ten razon o N ka ten razon? Tudu algen di mai ki sta li sta li na fin di live N ta stermina nhos ka ta gosta pa sta di si kre mané era la di Djarmai Sadio Mané era la di Djarmai xa-m fla nhos nhos ka ta kre pa Sadio Mané era la di Djarmai pa Mo nu ta staba sabi, nu ta tinha nos ospital, nu ta tinha nos skola, skola di kondisons, konputador pa tudu kriansa di skola, skolas di futebol tudu ekipadus, tudu koiza, ku tudu koiza, strada konpodu, internet di grasa pa tudu Djarmai i kes familia mas karensiadu di mai ta resebeba ses 8 kontu. Nu ka mesteba PAICV, nu ka mesteba MPD. Nu ta poba Sadio Mané prizidenti di kanbra di di mai, ma el ka ta fika prizidenti di kanbra pamodi se intenson é ka ser pulítiku. El é un algen abensuadu pa Deus. N ta faze es pididu li, el é musulmanu, ami é ami N ta kridita na Kristu, ael el ta sigi Koran ki é kel di Mohamed. Mas N ta fla un koza, Sigi Kristu ô sigi Moramed ô sigi un kalker algen ki bu krê, kel postura di Sadio Mané é un é un postura di Deus. El ten un mudjer, se mudjer é senegaleza ki kaza ku el na na Senegal. É un pretu ki kaza ku se mudjer di se orijen, di se kultura, di se relijion dentu di Áfrika i kaba e faze skóla, e ser un izénplu. E ka kaza ku branku, É ka ranja mudjer di otu rasa nau, nen é ka ba kunpra luxeria nau. Se dinheru Deus da-l pa el da se povu. Nos pulítiku nu ta vota na el, nu ta pô-s na puder, es ta da-nu tormentu, disgrasi, divizon, mizéria, sô prubléma. 30 anu di dimokrasia Dizenpregu omenta, violénsia omenta, dróga omenta, prostituison omenta i mórti omenta, tudu di mal omenta. Mizéria omenta. Sadio Mané, un djugador di futebol. Na se sidadi, saúdi midjora, idukason midjora, i i nutrison midjora, internet, informason, konekson ku mundu midjora, tudu kuza. I óra ki el ta txiga na se na se zóna, óra ki el ta txiga na se zóna, óra ki el txiga déntu Senegal, é más di ki prizidenti di Senegal. Ael, prizidenti ta ba ta ba inkontra kel. Pamodi el é un izénplu di fidju di Deus. El é ka votadu, nau. Prizidenti ta podu ta tradu. Ael, el sta la pa el ajuda se povu. Si éra Kabu Verdi, el ka ta fazeba el. Mininu mansu. Nton, xa-m pega na mininu mansu di si li. Mininu mansu, kre nhos ten razon. Agora xa-m faze un intervenson. Será ki kabuverdianu nos nu ten difeitus spiritual ki nos nen afrikanu nu ka ta atxa kuma nos é? Será ki nos nu ta nega nos identidadi, nu ta pensa ser kel ki nu ka é? É pur isu ki Abraão Vicente fla, na un país pobri un algen ka pode uza kuza di un tilifoni, un algen ki ka ta trabadja ku un tilifoni di 100 kontu, mas karu di ki sabe manera. Un pulidor Ten tilifoni mas karu di ki Sadio Mané. Kel-li é lokura! I ten relójiu mas karu di ki Sadio Mané. El é ten a Casio, kes Casio ki ta bendeda na Sukupira. El é ta kalsa sapatilha normal. El é Nike se tras, tudu kuza ta se tras, es ta da-l pa-l kalsa, pa-s paga-l, ma dinheru ta da se povu. Bu ta atxa kabuverdianu ku kar Karu na Kabu Verdi, pulítikus ta munta só karu di 20 mil, 20 mil kontu ki abo karu di 20 mil kontu, 20 mil kontu é 200 mil dólar. Eu sei. 20 mil kontu, karu di 20 mil kontu, di 10 mil, 10 mil kontu é 100 mil dólar. Karu di 8 mil kontu é 80 mil dólar. Nton, Sadio Mané ta munta karu normal. E fla, abo na Porsche, abo na Ferrari, abo ku N ta bai na undi ki bo bu ta bai, abo ku bu relójiu di diamanti nu ta sta na mésmu óra, ô mésmu ténpu. Abo na ku bu ku bu avion, Mo Cristiano Ronaldo ki ten avion, el fla, N ta bai tu kau ki Cristiano Ronaldo ta bai. El ta entra na avion di pasajeru ki é públiku, el ta munta, el ta bai, nen ka na vip, el ta munta djuntu ku algen. Algen di kela é algen di otu mundu. Kela ki é algen sábiu. Sadio Mané, N ka konxe-u, N ka ta papia bu lingua, mas ki Deus ta bensua-u, purki bo é un izénplu di un afrikanu di kurason di Deus. Si Sadio Mané mo Ninu Mansu fla éra kabuverdianu, E ka ta fazeba kel-la. Pamodi? Kel-li ki é pergunta ki N ta dexa ku nhos. Kel, nhos kumenta, nhos konpartilha es vídiu li pa tudu algen. Pur isu ki e ka ta fazeba el, pamodi kabuverdianu propi ki ta manga del. Ah, mininu mansu, grandi koiza ki e fla. Si Sadio Mané éra kabuverdianu, e ta fazeba kel-la, família di sel ki ta poba el dianti. Abo é dodu! Abo bu ta ben djuda koitadu. Mo algen ki fla-m si, nha família fla-m si, Alex, abo bu ten mania bu ta djuda algen na Kabu Verdi, bu ka ta djuda-m. Abo ku trabadju N ta djuda-u. Abo ku kondisons dretu N ta djuda-u. Ami nha mai, xa mostra nhos un koza. Xa mostra, ali, dja N ka sta li ta mostra nada. Nha mai. Nha mai briga ku mi antis di e moreba. Oh Alex, abo bu ka ta manda-m dinheru. Abo bu ta oiau na Facebook ta djuda koitadu, ta, ta manda isu pa kel otu, bu ta djuda pa povu, bu ta faze kel-li, bu ka ta faze, bu ka ta manda-m dinheru pa bu djuda-m. Nha mai ta ganha senti tal kontu tudu mês na Kabu Verdi, ki nha pai raforma-l na Noruega. N fla nha mai si, Mamá, N sa ta abri boka pa N fla-u kel-li, ami N sabe ku ka ten nisisidadi di N djuda-u, é un paranoia ku ten na kabésa. Si bo bu ka sa jeri bu dinheru senti tal kontu tudu mes, abo bu ka ta paga renda, abo bu ten dos kaza, nu ten tres kaza, nu ten dos na mai, un na na praia, ninhun é ka rendadu, tudu é di bo, bo ta mora nes. Abo bu ten senti tal, senti ko, e sta na senti senti sasenta i tal kontu ki nha mai sa resebeba tudu mes, mas di ki dos pursor o tres pursor djuntu. Pa bu ben pidi-m dinheru, mamá. N ta prifiri da un koitadu di ki manda-u dinheru. Si abo bu ka sa konsigi kontrola bu dinheru ku 160 i tal kontu, ô 170 ô 150 kontu pa mês, tudu mês, ta entra na bu konta, bu ka sa konsigi tene dinheru, abo dja bu ka meste ajuda más. Na Kabu Verdi bu ka ta paga renda, é so paga lus, paga agua, paga tilifoni, abo kel otu dinheru tudu é di bo. Dinheru pamodi kuzê? Kel-li ki N ta fla-u. N papia di nha mai sô pa nhos tene un noson. Pamodi óras ki nu ten mai, nu ta atxa ma nu debe djuda nos mai. Bu ka debe djuda bu mai, bu debe djuda ken ki nisisita. Poi kel-li na bu kabésa. Si bu mai nisisita, si nha mai ka ten kumida, kel-la N ta preokupa na manda-l. Si nha irmon ka ten kumida, N ten preokupason na manda-l. Si nha família, nha primu ka ten, N ten preokupason na djuda-l. Agóra, si abo bu ten, pamodi anos é irmon, bo bu tene kondisons. Ago un, un, un stranhu ta presiza di ten un panela pa el kume, pa el da ses fidju kumida. N ta, N ka ta troka, na kredu, N ka ta da-u no, N ta da, N ta da kel stranhu, pamodi kel-la é la ki Deus ta, Deus, kantu Jizus txoma Filipi, kantu Filipi txoma Jizus, no, kantu Jizus txoma Filipi, el fla, Filipi, venha, tipo assim, Filipi fla, Jizus, no, nu tene mamá Maria la. Jizus fla sin, Dexa os mortos enterrar os mortos. É ka kson pamodi e fla pa Maria fika pa la, nau. Jizus é ka era kel ki se objetivu. Se objetivu é se sigi palavra do Senhor acima de tudo. O temor do Senhor é um princípio da sabedoria. Si bu poi, si nu poi Deus, mostra di uma maneira, poi frente di nos vida, Akredita ki mundu ta ben kóntra bo. Ti bu mai, bu irmon, bu primu, tudu bu família ta ben kóntra bo. Bu sabe pamodi? Pamodi kandu ségu sa konduzi ségu, é prejuízu ki ta ten. Nton, óra ki bu ten auzénsia di Deus déntu di bu kumunidadi, sô bu pega na Deus, es mete-u dianti. Pamodi bu ten ki ta sigi prinsípius di kes sabedoria. Si bu sabe ki bu irmon ka prisiza di ajuda, stranhu prisiza di ajuda, é stranhu ki merese, é ka bu irmon. Sadio Mané é kela ki fase, el es ajuda ke os nesisitadus. Jujus ben pa os nesisitadus, Jujus ka ben salva Maria, e ka ben salva se irmon nen se pai, nen Juzé. Jujus ben salva os necessitados. Nton, nos, nu ten ki poi kel-li na nos kabésa. Óra ki nu sta djuda un algen, nu sta djuda-l pamodi el prisiza, el nisisita di el. Xa-m tirmina live. N atxa 20 dóla na txon. Sin ki N atxa kel 20 dóla na txon, primeru kuza ki N xinti na mi, ma primeru kuza ki ben na prinsipiu, é ka alegria pamodi N atxa-l, nau. Kenha ki N ta da kel dinheru? Ami N ka prisiza del, Deus da-m pa N da un algen. 20 dóla, si kre poku, ma é txeu. Tudu algen ta atxa 20 dóla, oh, dja N atxa 20 dóla. Ami nau. Ami primeru kuza ki ben, é ka mi ki pensa, gentis, é ka mi ki pensa. Primeru kuza ki ben na nha kabesa é si, kenha ki N ta, kenha ki N ta da kel 20 dóla li? Ami N ka prisiza, Deus da-m el pa N. Deus papia ku mi própi. Pamodi un kuza ki ben spontaneamenti, pran, N filma, N konduzi karu, N djobe un algen ki sta na rua ta prisiza di 20 dóla, N bai ti txiga, N odja un aitianu ta pidi algen dinheru 50 cents, 25 cents, ki é ka ninhun dinheru, 25 cents, bu ten bu ten ma bu ten ten 4 25 cents pa da un dóla. Es ta pidiba algen na rua, ningen ka ta da-l. N para karu, N odja, N txeka-l, N bai na el, N fla-l, N sa ta filma-l. El fla-m, ah, é kuza di pulítika. N fla-l, no, é ka pulítika, kel-li, kel-la. I N splika-l pamodi N atxa kel 20 dóla pa N da isu tal. Kantu N pergunta-l di undi el é nha irmon i nha família, pamodi ami é skravu tanbê ki bende tudu kel kuza. N splika-l, nu pâpia. Kantu N da-l algen, ben dôs algen, três algen na nha pájina, ben fla-m si, kel ki mon direita da, mon skerda ka debe sabe. Un banda es di abo bu ta bu ta ntende mandamentu di Sinhor? Abo bu sabe kuzê ki é Spiritu Santu? Abo bu sabe kuzê ki é Spiritu Santu? Kabuverdianu é mau ti ora ku ta juda algen e ta tadja-u. Ninu, mininu mansu, kel-li é kel ki bu fla li, kel ki bu fla li sin é mininu mansu, é kel ki bu fla li. Mundu ta txoma-u di dodu kuandu bu sa juda nisisitadu. Pamó na Kabu Verdi, Ki ta juda é nos imigranti ki é dodu ki ta juda. Algen na Kabu Verdi ka ta juda algen. Algen na Kabu Verdi ta toma di konpanheru. Es kre so festa ku sabura. Ma ora ki es duense, ki es sa ta more, ki es sa ta kili kila, es ta fazedu vídiu, ta fazedu tudu. Nos tudu imigranti nu ta xinti nos konpaixon, nu ta juda Kabu Verdi. I algen ben na la i fla si, dos algen, Alex, bu ka debe filmaba kel moza pamodi homeless kili kila. Porkaria! Bo bu manda-l dinheru. Ok, N ka ta filma-l, manda-l dinheru. Bu ka ta manda-l. Bu ka ten, bu, eli, ora ku ka ten nada fla, kala. Ami N atxa 20 dóla, N ba da un algen, N ten ki mostra mundu pamodi N sa ta da-l kel ki N atxa pa mundu sigi un izénplu mo Sadio Mané ki faze. Nton Sadio Mané ka tinha tilivizon, es ka ta filmaba pa el, pa izénplu, el faze ospital, el faze skóla, el faze kel-li. Nton, é akel ki mon direita da mon skerda ka debe sabe, má kel-la dadu. Abo óki pulítiku faze un strada na Kabu Verdi ô un prasa es ka ta da? Nhos responde, es ka ta ben da na tilivizon inugurason di prasa, inugurason di xafariz, inugurason di kel-li, inugurason di kel-la, so lokura. Festival di kel-li, isu tal, tal, tal. Povu na mizéria. Alex ta atxa 20 dóla, ta da un algen el, un algen ki sa vive na rua, ki tene fómi. N ta filma pa mostra algen pa na mundu, ki e ten mensajen fórti na mundu. Na Mérka, sta algen ta pasa fómi. Na Mérka, sta algen ta vive na rua. Na Mérka, sta algen ki ka ten família. Li é primeru mundu. Nhos tene noson kuzê ki N papia ku nhos? Abri menti. Sô Deus ta salva-nu. Sadio Mané, Deus ta djuda-u ki bu ta ten más pa bu ajuda mundu más. Pamodi abo é un izénplu, abo é más di, Sadio Mané más di ki Mandela, más di ki Cabral, más di ki tudu, nhos sai pamodi nes plena jerason li ki ka ta djudadu, ki tudu algen sta tudu dodu, pamodi di disel, el el é ka meste ba géra pa la luta pa indipendénsia, pamodi lutadu pa indipendénsia, Kabu Verdi bira pobri, ke Guiné bira pobri, tudu kes konbatenti ki ba luta pa is, nhos oia, Áfrika fika tudu na un mizéria. Sadio Mané ka ba luta nau, Sadio Mané é benson ke sa ta da. El es ajuda nova jerason. Se sidadi tene agua, grasa a el, tene ospital, grasa a el, tene skola, grasa a el, tene kureiu, ki é pa bu manda un karta, un dukumentu, grasa a el, tene internet, grasa a el, tene kumida na meza pa tudu familia, grasa a el. Nton, tene lus, ka tinha lus, grasa a el. Nton, tudu kel-li, kel-li ki é un ómi ki N ta tra txapéu. Kel-li ki é un ómi ki é pa nos tudu da palma, pa nu da dedu pa altura. N ta pidi nhos un kuza li. Tudu nhos ki sa ta odja live, nhos da un dedu pa altura pa Sadio Mané, pa Deus abensua-l, pa ka xa-l duense, pa el ka panha kanser, pa el ka panha ninhun duensa, ninhun asidenti, pa ka kontise nada di mal ku el. Purki el é un ómi ki ta transforma ómi. Sima Jizus ben salva mundu, ael e ben salva koitadus, otus ki nen inda ka nase, nova jerason. Pamodi Deus da-l kel gift ki el sa ta planta pa reproduzi na futuru. Sadio Mané, nos tudu da un dedu pa altura pa Sadio Mané, gentis. Tudu mundu, tudu mundu da un dedada pa Sadio Mané. Tudu mundu, gentis. Nhos tudu, nhos pô-l azul, pa Deus proteje-l sénpri na tudu lugar ki el bai. Ami N sta faze es vídiu li pamodi el é un konbatenti di Deus, el é un ómi ki ta reprizenta Deus, el é un proféta, el é un másimu, sima bu fla Severino Duarte. Nu meste más algen na mundu móda el. É ka ladrons, koruptus, manipuladoris, prostitutus i prostitutas, ladrons, mau, algen ki ta maltrata se própi irmon, ki ta da povu mizéria. N ta para pa li, ki Deus ta abensua-nu. Un beju pa kada un di nhos. Agó nhos konpartilha es izénplu di Sadio Mané, ki é un izénplu di un fidju afrikanu. Thank you, thank you, Deus ku nos. Nhos konpartilha, nhos tudu, nhos faze es vídiu di kóre pa tudu kabuverdianu pa nu odja, pamodi anos nu ten ki prende ku nos povu ki sta na Áfrika, pamodi el é ben di koitadu moda nos, el é pretu moda nos, el é do mesmu orijen ku nos, do mesmu ária. La ilha di Cabo Verde, se el é área di Cabo Verde, ke Cabo Verde, kel área la. Nton, nos nu sigi izénplu ku nos irmon. Ka nu a odja Michael Jackson móre, kes gentis di kel milionáriu, nu odja kel ki nu, kel ki di nos. Sadio Mané, maior ómi du mundu. Ka ten nun ómi ki N ta poi se frenti a partir di gósi li, purki e transforma se vida i e sa ta transforma se vida, família, idozus ki ka ten medikamentu, ala na Kabu Verdi, se bedjus ta móre, se algen ki ka ten dinheru di kunpra un aspirina. Sadio Mané faze un ospital. Anos nu ta poi pulítikus na puder, ta falta-nu Ka ten un mákina di tak, ma ten na klínika. Ka ten un anbulánsia. Sadio Mané faze un ospital pa salva se povu. Thank you, thank you, Deus ku nos. Tchau, tchau, Deus ku nos.